Dwi'n byw yn ardal Caernarfon ers tua 20 mlynedd. Ges i'n ngeni Nolgella a nes i rhan fwya yn ysgol yn y Trallwng, nes i adael y Trallwng pan o'n i tua 19 oed. Idris Morris Jones. Dwi 'di dewis canu dwy alaw ar y, ar y ffidil. Enw'r alawon ydy Beddgelert a Pêr Alaw. Ac am wn i, nes i ddysgu'r alawon gen Cas Meurig. Fuon ni'n chwarae efo'n gilydd am blynyddoedd yn y band Pigyn Clust. Ac o'n i wastad yn teimlo hefo Beddgelert, do'n i'm yn siŵr iawn lle oedd yr alaw go iawn a be oedd siâp yr alaw. A rhyw ymdrech gen i i ffeindio'r alaw yn y darn, os liciwch chi, ydy, ydy hwn. Dwi dal ddim yn siŵr os dwi wedi cael hyd iddo fo. A wedyn o ran Pêr Alaw, mae honno'n alaw sydd... Mae ma, ma, mae wastad yn rhoi gwên ar wyneb bobl. Mae yna rhywbeth braf iawn, rhywbeth eitha diniwad amdani hi, a dwi'n hoff iawn o hynny amdani. Thank.